Ve leu chun a. Rapture hi aum poi ti phabep um. Second coming chu ahi jeng e. Rapture aum poi ti um ahi. Abanga rapture aum e ti jong um kit. Rapture aum e ti ho jong hi alunggel lou hi chom chom um kit. Khat ho chun hiti sei chu. Athem them a rapture. Athem them ti chu. Khatvei a hi, la hi rapture. Tua houbung khang. Houbung khang jou a hi rapture khatvei um. Chomkhat jou a hi thohhahsa khang akimtu lai tah hi rapture khatvei um kit. Achu jou a hi, hiche thohhahsa khang kichai kona hi rapture khatvei um kit ti chu. Nahet thei uva. Rapture aum e ti hi ngaidan thum le li um ve ta. Ngaidan thum le li a chu ngaidan khat chun rapture hi atia hi, tua jong rapture um thei, kit phat jong um ta, them them a hi rapture um jing kei ahi ti chu amaho seidan ahi. O, kicheh tam o. Abana kan chu. Chua hile, thohhahsa khang kimtu, kimtu a rapture kati chu. Hiche hi houbung khang, hiche hi thohhahsa khang, lai kah hi na. Kum 7. Hiche second coming. Hiche lai hi houbung kichaina ding dan ahi. Ahivang amahon asei u chu rapture kiti hi, hilai a hi kum 7. Daniel hapta achaina pa hapta 70 dinna lai hi rapture um ahi ti chu. Rapture khatna chu athem them a kiti chu na. Dina mo. Hiche athem them chu hoilai kam tile. Hiche eihon houbung phat kichai le, hiche second coming kikah a chu rapture hi athem them a khatvei, nivei, thumvei tia kila tou ahi ti chu. Lunggel nina nei ho chu, anina nei ho chu ahile, rapture chu thohhahsa, Daniel hapta a kum 70 na, a hapta 70 na akimtu a chu rapture khatvei um ahi ati chu. Akikhetna ihet tau chu na. Kihet na mo? Anina chu thohhahsa khang sung hi chu o. Thohhahsa khang sunga hi. Khat chu thohhahsa khang sunga hi rapture thumvei um. Athem them a um de o. Tua anina pa hi chu le thohhahsa sunga hi rapture khatvei um. Middle o. Lai ta, aban veu te. Thohhahsa khang kichai a rapture. Tekah na banga, hiche thohhahsa hi chu, lai pana lai hi na. Thohhahsa chu. Hiche akhang akichai phat le rapture um. Tribulation, thohhahsa khang akichai phat le hin rapture um ding ahi. Ati ha o. Het ha am? Het ha lou na. Thohhahsa khang akichai phat le rapture um ding ahi, ati chu. Amasa pa chun ipi sei ham? Amasa pen pa chu. Thumvei na, athem them ti tau to, thumvei livei jong mei thei. Ahivang chu hoilai kah ahi? Thohhahsa khang mama chu na. Ale anina lunggel chun ipi sei e? Alai ta, iti phat ahi? Thohhahsa khang mama chu na. Akimtu a rapture um ahi. Chuchu kum 3 le keh lou a na. Ale athumna pa chun ipi sei e? Thohhahsa khang kichai a. Post tribulation. Tribulation akichai a chu rapture um ding ahi. Ati chu. Hiche tribulation kichai a rapture um ding ahi nati a le. Tua houbung khang a ka tribulation khang kichai a hi rapture um e tia na pom ahile, number 666 chu tuna kihom tai nati le ti thei chu. Na thei uva mo? Ahi chu rapture. Eiho hin rapture jou a tribulation hung hung ahi tiu chu. Alhangpi a hi na. Ahivang amaho kimkhat hin rapture hi tribulation kichai a hung. Eiho sei hile tribulation hung lhun masanga rapture um o. Na thei uva mo? Number 666 chu hoi iti khang a kihom ding ahi? Tribulation chu la na. Tribulation chu eiho pom dan a chu, chu hi tribulation ahile. Tribulation a hi number 666 kihom ding ahi chu, eiho houbung a um diu a chu, akihom nai poi ti chu. Akhang a ding nai poi ti chu. Amavang tribulation khang akichai a hi rapture pot ding ahi ti le. Hiche 666 tribulation a kihom ahi a chu na. A rapture hung hung na hi jong le kihom ahi tai ti chu. I lunggel u kibah louna chu lai chu chu. Number 666 akihom tai tia sei ho hin. Ipi dinga sei u ham ti le. Rapture hi tribulation kichai a um ahi jeh a chu ahi. Eiho loi hin ipi dinga chu number 666 akihom naipoi itiu ham tile, a rapture bon lhung lou laiya iti dan a 613 chu nan polut ham kiti chu ana. Hiche kah chu lunggel kibah louna ahi o. Phanai mo. Abana hi thohhahsa khang kipat masanga rapture. Hiche eiho pom dan ti tau chu o. Atamjo pom dan chu. Hiche kei pom dan jong ahi o. Ka pom dan hi na pom tete ngai lou pi chu o. Na pom tete ngai lou kati chu ita mi hila na pom dan hi na pom sa go lam ti ngai. Theological issue ahi a chu mi hi impose kibol nom lou. Ahivanga chu ken ka pom dan le, chule mi tamtah in apom dan chu, hiche thohhahsa khang chu. Thohhahsa khang a hi rapture um ahi. Hia chu thohhahsa a chu 613 um ding ahi a chu, thohhahsa khang masanga chu, hiche masanga hi rapture um ahi a chu, rapture alhun lou laiya le 613 alhung naipoi ti ahi chu. Ahile ipi dinga chu thohhahsa khang masanga rapture pot ham ti isei a le, Paul in asei a chu ipi ham tile, itin ama jongle nangho hi na imut mil lou diu, ahilou jongle hiche thohhahsa khang ahilou jongle hiche muthim gam chu nangho chunga chu lou ding ahi. Hiche thohhahsa genthei hahsa tah chu ahung masanga nangho hi na kihuhdoh diu ahi ti chu na. Hilou ham o? Veleu chun houbung hi Christa dinga ipi ham? Mou na. Ahile Christa chun amou hi genthei hahsa athoh nomsah de? Athoh nomsah lou. Jinei sa jong nam diu hin. Ahilou le jinei lou lai ho, dongma nei ho. Dongma nei ho, na lung ahel am? Ai, a present a jong lunghel, ex nu a jong lunghel. Lunghel na chu tam mai thei. Okay, beta o. Mi chu ji anei di phat le, ajinu chu akichenpi kon teng le min. Ajinu jong chu parlour a lut a kati. Facial akibol a, asam akikai, koi ham akikai jang ham, ajat jat abol a, hung kigong tuh chan hi chu. Aji ding pa jong chun, o, phatah tah a kigong e chu. Hiche chu mou mi kichen dan. Christa chun mounu ahung pui dia chu, Christa jong ready, mounu jong ready la hi kitol to chu. Mi akichen kon teng le pasal pan mounu khu genthei jouse athohsah a ban akichenpi namu kha u? Kimu lou pi chu na. Kum kit le kichen nen tukum hi. Lou na lho ding, thing na poh ding. Rickshaw na tol ding ham na na. Ha? Ani ve tau, chuti banga chu sei, ipi dinga chu, thohhahsa khang masanga rapture um e tia sei u ham tile, lekhabu i, Bible i sim a le, hiche genthei hahsatna ho jouse hung lhun masanga, houbung mithengte kiladoh ding ti, Thessalonica hi tah tah na, adang dang a kimu ahi chu, hia chu, logically a sei ding a chu, houbung chu Christa mou hi a, Christa chun amou chu hilai a hi thoh genthei athohsah lou ding hetsah chu. Chutah le hiche lai thohhahsa khang hi specifically for koi a ding ham tile Israel tia chu, Jacob lunghemna chu la na. Hilou ham o? Hia chu, houbung mite lunghemna ding phat hilou a. Hia chu, eihon i tahsan pau, ahilou keiman ka tahsan pa hile, thohhahsa khang kipat masang, hiche thohhahsa khang akipat masang a hi rapture um ahi, ti hi chepi dan ahi o. Tua chu chepi dan li um ta chu. Number one, thohhahsa khang sunga hi rapture hi athem them a ni vei thum vei um ding ahi na. Number two, thohhahsa khang sunga hi rapture um ding amavang mid alaitah a kum 3 le keh, abana kum 3 le keh chu la na, kum 7 chu la na, kum 3 le keh a hi rapture um ding ahi. Chu chu anina. Athumna chu hile, hiche thohhahsa khang akichai phat le rapture um ding ahi. Alina chu hile, thohhahsa khang akipat masanga rapture um ding ahi ti chu lunggel um ahi o. Kiche tam o? Okay. Abanin bema thutan na. Lana i sei u chu la na. Hiche ho kitepna lui. Tonsot iti teng le lang bouseh khu tonsot ihisah u chu hoi hen na. Ahung lhung ding tonsot bouseh u chu na. Hilou ham o? Langa jong tonsot um ahi chu. Achesa tonsot. Pathen in vannoi, semtil in Pathen in vannoi, van le leiset asem tai kiti lou na. Semtil in Pathen in van le leiset asem tai kiti u, semtil kiseina hi bou chu. Thil ho kisemna. Pathen kisemna phat hilou o. Hia chu Genesis bung 1 chang 1 masanga khu tonsot um ahi chu. Dinai mo? Tonsot um. Hia chu langa jong kitepna lui masanga tonsot ani mai. Ahile hiche kikah langa jong hi tonsot. Kum 1000 lenggam kichai phat tonsot um chu. Damun hi tahtah. van gam hita ta tonsot, langang tonsot, akikah lah hi, leiset thusim um ahi chu. Ahile houbung um intin, abana rapture um a lah hi, kipa manhopna, bema thutanna. Tuni chun, okay, bema, ajou phat le thutanna khat in sei kha uva le ngai uvin. Bema ti hi Greek pao ahi o. Bema ti chu raise, themkhat kidosang jep o. Hello mo. Akidosang jep na na kipa ji hi vang. Phone dunga ipi ipi ham song service um, concert um, anoi langa, nung langa na ma le, min sum na tosah got le, nung langa ho chun toh nom lou chu. Ahivanga, ahi dan dan a chu min na hung kou da, oi pu hung, hung le na hung toh, 10,000 na toh chu na. Pu, Judgment Day toh kibang lou na. Kibang lou. Chi prize distribution day. Ala the. Mi pengthah ho, rapture a che ho chu, Christa in lallukhuh ahopna. Judgment Day itiu chu langa hung le jou phat le in sei de. Thutanna tamtam jong le tua eihon, alhangpi a het thei dinga chu bema thutanna toh, laltouna kangna, white throne judgment na, chuteni chu. Hichepa hi huhhing chang ho kipa manhopna ahi e. Chuchu bema thutanna ihet nau. Tin abana chu te. Oh, Daniel hapta. Nahet lou lai chu na. Nahet chin lou lai na. Achesa tonsot, ahung lhung ding tonsot. Daniel in Babylon gam a um a, Pathen koma kami Israel te hi, iti teng tah le kidodoh diu ham, tia question ana bol chu. Ana bol a le Pathen adonbut in tin, nami Israel te chu, amaho jouse chu, Judah khopi Jerusalem kisap pha ding, suhkhel ho kingaidam ding phat hung lhung ding ahi. Hiche chu hapta 70 lou le hung ding ahi ti chu. Hapta 70, oh. Hapta khat chu kum 7 ti chu, oh. Hapta 70 lou le hung lhung ding ahi ti chu. Ta chu, chulai hi thugahna kiti chu decree, 445 BC vel a ahin lah pan uva le, Jesu Christa Calvary Cross a thi lou le kivui kah lai hi, hapta 69 kichai man chu, 69 weeks, oh. Hapta khat bou va chu la na. Hapta khat bou va pa chu houbung hung kitol lut jeh a chu, hapta 70 na pa chu continue thei louvin. Hiche hung continue na ding chu rapture jou phat le continue ding chu thohhahsa kang ahi. Oh. Hiche thohhahsa chu kichai teng le second coming, second coming jou a chu, Judah khopi kisapha ding, themmo ho kisubei ding, chutah le Satan jong chu tukhuk a kile lut ding, lenggam um ding. Hiche lenggam hi Israel te lenggam ahi ati le chu. Kan tha sei ti chu a. Daniel hin mang ale le phat le hin Babylon te let di dan amu. Persia te let di dan ahet, ale toh. Greek mite let di jong ahet. Rome mite let di jong ahet. Ahivanga chu Nebuchadnezzar manga hi Israel te let di lam hi amanga kiphong lou chu. Kiche ta mo. Nebuchadnezzar hin mang anei in tin na. Amanga hi Babylon lenggam let di dan, Persia te lenggam let di dan. Chutah le, khat chu ipi tai? Greek te lenggam let di dan, Rome te lenggam let di dan hi Babylon, sorry, Nebuchadnezzar in manga amat a, chuchu Daniel in ale doh chu. Ahi chu phat na Daniel hin Pathen koma, nam hijat hi alet na ding phat a lenggam u naseipeh in, Israel te hi iti le kalet diu ham, iti le kakidodoh diu ham ati le, Pathen adonbut chu, hapta 70 jou phat le, nangho nakidodoh diu tai ati chu. Oh. Kiche tam. Hiche hapta 70 chu kum 1000 lenggam khu ahi e. Clear? Yes. Hiche lai a kum sim dan chu isei, isim uva le na confuse diu ahi a chu na. Hilang chu su, imacha gel da jeng ta. Hapta 70 jou ati hin, hiche hapta 70 chu kum 1000 lenggam khu kiseina ahi. Hichu Daniel hapta. Oh. Daniel hapta chu lai kichai chu. Oh. Thohhahsa kanga kichai ta chu. Hapta 70 chu. Abana chu hapta 70 akichai teng chule Israel mite nakidodoh diu, restore nahi diu ahi ati pa chu. Hiche kisei ahi e. Aphatai o. Okay. Hiche hi chu Daniel mang, sorry, Nebuchadnezzar mang chu. Daniel bung 2 a hi, Daniel bung 2 a hi hiche um chu, amang a, Nebuchadnezzar amang hiche chu. Daniel bung 7 a lengpa mang a hiche amat kit. Ani ve tau o. Daniel chapter 2, lengpa mang a chu hiche chu. Hiche hi sana luchang Babylon avetsah chu. Oh, Babylon lenggam. Daniel in ale dungjuia chu. Ale, Daniel bung 7 na leng mang kile a chu humpi. Humpi ti lou, keipi bahkai ti lou na. Keipi bahkai ti di dan chu na. Hiche keipi bahkai hi bung 7 a kimu. Hiche chu Babylon lenggam kiseina. Oh. Bung 2 a hi, Chapter 2 le chapter 7 a hi mang um ahi chu. Hiche mang teni chu ani nia interpretation kibang chet ahi chu. Hia chu abana hi a-om lah, akhut lah, chulai lah hi dangka om, hiche sana, hiche dangka. Dangka om, lai hi vompi, tin tin. Ahat dan hi hung chom chom hi chu. Ahile chu chu Medo Persia, akum jong hung vet. Abana chu hilai akong lah, ho jouse chu ipi ham tile, sum eng malpi, ti chu. Langa chu lutnu. Chu chu lutnu hi lhaihat hilou na. Lutnu hi English a ipi ham? Cheetah. Na. Alhaihat pen pa na. Hia chu cheetah hi chu Greek te lenggam jong chu ana hat chu la na. Alexander the Great chu. Hiche tabang amusah chu. Hiche ho jouse hi lenggam ahung lhun masanga manga kimu ngan chan. Daniel in aledoh. Hia chu, chulai sum eng malpi ti teng a chun. Kasei ta chu la mal ilhai phat le lai hi main important tabang kila hi la na. Abana chu thih keng, akeng hi thih hi chu. Langa chu dragon. Dragon hi, eiho langa um ding ba ha. Ei pao a dragon hi um a, umlou na. Bible a dragon kiti jeng lou na. Okay. Hia chu, chu chu le Rome lenggam o. Rome lenggam vetsahna, chia keng, thih keng chu thih. Abana chu thih le lei kihal keng, keng khopi. Akeng khopi feet na, akeng jung ho. Ahilou jong a khumit lah, akeng phang lah ho jouse hi, ipi ham tile, thih le lei kihal tin chu chu, ipi vetsahna ahitai, Rome lenggam. Eh? Okay. Rome lenggam som, tina ahi chu. Christa hung kit tah, ganhing kisom. Hilanga hiche ganhing hi um le ta, akisom. Ganhing akisom o. Hilanga hi, akeng jung ho ijat ahi de. Keng jung ijat ahi de. 10. Hilanga ganhing hi aki ijat ahi tiu tai. Lenggam 10. Nati ba? Chu chu mix up chu. Tua hi European country ho hi ipi ham hung kigom khom diu, lenggam 10 hung um ding, chuphat le ipi ipi hung ding ti hi, mi tamtah in asei chu. Christa hung kit kah a, tekah a Rome lenggam ahung kipatna pat a Christa hung kit kah sese chu, hiche mix Gentile te vaihomna hung. Abana songpi lentah, Pathen lenggam, kum sang lenggam, ti chu, hiche lai hi kimu ahi. Hiche hi, Daniel um laiya amang mu chu ahi. Hia vetsah chu ipi ham tile Babylon te lenggam um in, Persia te lenggam um in, Greek te lenggam um in, Rome te lenggam um in, amavang Israel te ding lenggam um poi ti chu ama complain chu. Hia chu Pakai Pathen, ipi dinga hiche lai hi, amaho um a lai, amaho lena, amaho lena la, akeng toh chan geiya chu, hitia len soh kei, Israel te ding hi khatcha beh jaolou ham tia, Pathen koma tao ahile, Pathen chun adonbutna chu, hapta 70 jou phat le, na khopiu kisapha ding ahi ati na. Hiche hapta 70 jou chu kum sang lenggam, chu chu eihon Daniel hapta iti pau chu ahi. Clear mong mong tante na. Te, aban chu te. Thohhah sakhang, Christa hung masat, first coming. Chulai hi kitepna lui, Christa hung masat. Chi cross lim ijih vanga chu, ikhat Bethlehem. Oh, Christa represent bol in a cross ijih. Abana chu rapture. Houbung kilah tou, chi rapture hi a. Abana chu chi thohhah sakhang. Chi khu second coming hi. Tua hi chu hi thohhah sakhang. Thohhah sakhang. Hilai hi houin kisadoh ding, chule tunia jan hi tamtah in kang ve uva, sakol hung lhai chu na. Sinkhana sagi, chutah le sumkon sagi na, chutah le sumlheng sagi kibung tha. La nasah kha uva Alpha le Omega, Pathen hatchungnung in asote. Hetsah dinga thupeh thil hung lhung ding ho chu aphongdoh tai. Kahai mang gue na. Sinkhana kihong ding, sumkon sagi kimut ding, sumlheng sagi kibung lha ding ti ho khu chila um soh kei chu. Hia chu, hilai thohhah sakhang hi, gimnei mong mong. Koima chan athoh jou lou, gim gentheina chu ahi. Tulai Pathen thusei hon, Kuki Naga kidou tai, hiti chu Ukraine aboi tai, thohhahsa Bible a kisei chu lhung hei tai, ati. Kei vang kanop lou na. Ipi jeh ham itile, thohhahsa mong mong alhun phat le koima chan ithoh jou lou. Tua chu Ukraine ten athoh lel thu a India ten imacha ding kiti lou nam nan chu. Hilou, Korea ten imacha ding ti lou chu. Ahilou jongle America ten imacha ding hilou chu. Manipur a eiho ithi gam kei got vang uva hi, Mizoram ten imacha ding ati lou chu. Ahivanga chu, thu hahsa khang phat in worldwide hi ti chu. Vannoi pumpi na. India seh seh lou, America seh seh lou, Ukraine seh seh lou. Apum chan kei hi, nisa lha thah le, tui le, ipi ho, thingna louna, mihem ho, jousen na le, sa ho na hi kithup ven thei ding chu. Hiche chu, tu chana hung lou lai. Oh. Kicheh nai mo. Hijeh chun ijemti a Pathen thusei a nahung vahkhah uva ahile, thu hahsa khang hi alhung tai ana ti hih nau. Oh. Ti lou ding, ajeh chu lhung lou lai. Alhun ngei ngei a le Jesun asei a, akisuhchom lou le chevang koima hing jou ponte. Melse val na. Tu masanga jong ana um kha lou, khang kit a jong um kit talou ding genthei hahsatna ahi, ati le chun. Tichun tua chu nangin nasei chu, oh, pastor pa, nu le nu, pa le pa kikoi ta hela, ahilou limpi kihot ta hela, tsunami um ahila, ahilou jongle gal um hila, Bible in asei jouse guilhung ta hela, nei ti ding chu. Ahivang ken kan donbut ding chu, sopi le sopi kitha jong, Cain le Abel le jong chu ana kithat ta chu la. Chule tsunami ti ho jong Noah khang lai a um ta chu la. Chutah le thil kidang vanlaijol a thil kidang ti ho chu Joshua khang lai a nisa jong ana ding den a, lha jong ana ding den ta chu la. Chutah le homosexuality iti ho, nu le nu, pa le pa kikoi ti ho chu Sodom le Gomorrah ana um ta chu la. Ahile gal a tol mi tamtah ti ho chu David in jong, Saul in jong asang som sang le atha tau chu la na. Hilou. Hijeh chun chu hi leiset ahi jeh ahi, gal jong, insung kinah jong, sopi kinahna jong, gitlou, chonset, jat chom chom jong hi um hi chu. Ahivanga chu hiche um ho hi, hiche toh hin nameh be lou ding kati thu chu. Kicheh nam. Ajeh chu hiche hi worldwide chu, worldwide. Korea jong boi ding. Korea khatvei kache uvin tin le anop dan chu. Kutdoh jong umlou, elbai jong umlou. Chujongle lam chom chom a, mitcho elbai, jat chom chom a, khat chom. Aboncha chu island khat na koi uva, government in avah hi chu. Hijeh chun lamlen a iche a gari a iche jongle, alu lei a iche a jongle, alu kituna chan chu koilas tung hi chu. Lha thum ka um a ka kengkoh kan po kha lou chu. Ka po nom lou jeh hilou, po ding umlou chu thing hi chu. Anop dan chu kati na. A sepai jong kimu kha lou, sepai uniform mong mong kimu kha lou. Ajeh chu gal umlou chu. Ajeh chu akina kisao jong umlou chu. Hiche tabang dinmun chu hin tin ahivanga. Hiche phat lou, hiche um thei lou chu. Um thei nai sa. Korea jong pumpui a boi ding. America jong pumpui a boi. Hijeh chun hiche thu hahsa khang hi Jesu Christa in akisuhchom lou le koima hing jou ponte ati hi. Gimnei tah a asei hi tulai igentheina pau hi hilou hi la hi e. Kipa vang chu hahsa in kasei chen nom e. Khanai mo. Okay. Sahem melchihna. Wow. Hiche sahem melchihna. Sahem melchihna ti chu, ipi kiseina mo? Number 666 na. Hiche chu hin tin, nana kichat tah uva khat ding, phat khat lai a. Tua nana kichat lai vang. Hiche hi hung teitei ding chu. Ahung ding ahivanga thu hahsa khang a hung ding chu. Hijeh chun hetlou mana, thil khat ga mo suh beh beh hi, aboi aboi hoi chu. Eiho suhto ithem u chu. Langkhat na, tekah na bang kei chu neivet ta hi chu. Kei chu neivet dan tin, on ko jong, ahing san san jong kamu nom hi e. Ahilou na apha hi e, neiti mai thei chu. Neivet na, neivet da chu, ahivanga chu, hapta khat jou a chu kei chu paomo lou a kahung dammo ta chu. Kapa pa pu iti chu. Hilou. Iti ji hi uvem. Mi khat in vangset hamset atoh le, hiche jeh a chu khuti ahi ti jang kei kei seu chu eiho hi, nuijat lim dan hi na. Hiche hi kaguh tah le lhon ipat hen ti ho ban. Um na chu kate. Hilou. Tekah na bangin, eiho lah uva hi projector hi paomo louvin, seimo louvin, hung mang ta chu. Ahung man phat na hi, nangho jouse hi, nahung kigol doh ta chu. Projector hi kaguh popo uva le, tulha sungin, kathalin lum inge, laichat inge. Nakihahsel tauve, nam nan chu. Nakihahsel tauve. Hiche tulha sunga chu, hiche nakihahsel bang banga chu nalaicha le. Ati e kiti thei chu. Ahivanga chu ichan geiya dih ham chu Pathen in kilou, kihelou chu na. Kihahsel mong mong hiche hi, kahi mong mong, kahi tah le. Tia thal longa tui nadon na ham na chu. Dih na ma thal longa tui don na. Thal longa chu tui nakoi a nadon na. Ahile meichang napeh a. Hiche kei gu ahi mong mong poi. Ahi kha le meichang in eikikap lih hen. Nati a. Hichong chu lha ni lha thum. Hiche chu hinkho dinga kisei thei lou chu. Kitepna ho hin, kihahselna ho hin. Hiche sung chu nati a le, hiche sunga chu meichang a nathi le, o, khatvei a meichang a pe a, meichang a thi le, hina ve ta kiti thei chu na. Akihahselna jong umlou kei chu, mi adammo popo le, kapah poi nati chu dihlou. Hilou na. Dihna mo. Nahon jong mi adammo popo le, khatvei a kanu asugenthei, ama genthei ta. Amna te kate na. Hichu a meh be hi chu, o. Dihna mo. Ani be tau, ibol a ibol khi mo. Hoilam khat a na vet da thim khat vangsetna tu le, amai khat. Chi ja chu chi chi. Namna te kate. Ahivang ahung vang phat thim a jeep. Na vet da kei pa chun jeep la kalan kichol ipi nasei a. Kei vang lei lou pi na di macha de ong kate he ana ti. Hilou mo. Hiam. Na vet da kei nu, na vet da kei pa chu building an kisa a, jeep la kala phatah tah a um a le, na kilhamon u chu. Lei lou pi na ho, ka la chom chom nan kilhan chu na. Ahivang na vet da kei nu, na vet da kei pa chun vangsetna tu le, ti nasei a, kapa pa pu ti. Bol thei chu. Hia chu kasei nom chu, Aadhaar card jong 666 ta imeh diu. Chule barcode jong number 666 ta imeh diu. Chule Amway jong number 666 ta imeh diu. TV jong su ti lai Satan number, Satan ahe tiu. Computer jong su ti lai C chu ABC thum ahin, O chu 15 ahin ta chu plus minus a bol, ibol uva le computer a kona chu 6 train hung doh chu na. Hilou. Maths thim khat dinga chu chu bol kai chu on ko jong isuh tung kibol hen lang A plus B plus C kibol hen lang da ka na. Abang le hoilam khat Pythagoras theorem da kilang ki. Ahung doh tah a chun kikhul khul jong hung doh tho di chu na. Hilou mo. Hia chu eiho hin. Thil khat ivet uva Bible chang gam khat chu ilah uva imeh be uva chulai hi tai tai ibol u chu. Kei tu lang lang iphat dom u chu 2017, 18 ahi dem hilanga hi phai a kona seminar bol a kahung chu. Kahung a chu, akhumin jong kasei lou ding chu. Pathen thuseina hi mi khumin jong mo sei sei lou ding, mi min jong ma pat pat lou ding. Umdan chu kati na. Ahi chu confidentiality maintain bol ngai. Hilai khu a chu seminar kache uva le nupi ho chu, imu jong imu thei lou chu. Ngui ngui jing ipi ti ham tile, evangelist ho hung uvin Aadhaar card hi number 666 ahin. Hia chu hiche hi nangma in Aadhaar card hi ipi ti sei dan. Kinung lahdoh ding na. Na kinung lahdoh lou ahile, nang hi damun nache ding tai ta hilou chu. Ale Aadhaar card ele ipi kati ding tam, oi apu tile, ja thum thum hin lauvin, keiman hin su, nan lahdoh pi nange ta, ja thum thum hin kilahdoh. Nupi khat koma na. Nupi jat a lahdoh ding tam na. Aadhaar card na, na min u hi, nangho hi Aadhaar card na um nahi tauvin, asunga hi number 666 ahin. Tua chu date hijat kah hi kanung lahdoh pi jou diu ahi, ja thum thum neipi uvin ta, ja thum thum nakilah doh chu. Evangelist ho bol thei dam chu. Hilou pi chu na. Hia chu themkhat um le Bible chang mun khat um le, jingkah jong kasei ta chu la. Thuha sakhang a chu mi 1,44,000 in Pathen lenggam thu se, lenggam na. Kipana thupha lou pi chu. Hichu chu lhekhan ngai hi chu. First Thessalonica bung 5 lang ivet teng le chun. Hiche nikho teng chule chun. Nangho, amaho chu muthima um diu. Nangho vang muthima naum lou diu. Amaho le nangho jong khu ilhekhan thei lou chu. Nia thei uvam mo? Amaho ati chu michonse ho asei ni chu. Nangho ati teng le Thessalonica mite asei ni chu na. Thessalonica mite chu you. Amaho tile they ati chu na. You le they jong chu eihon kilhekhan lou chu. Hia chu, ei, muthim um e, muthim um e, ei, ati uva, mi jouse hi muthima naum tai mo ti. I Pathen thu lah dan u chu chu hi ji chu na. Hilou ham mo? Evangelist nahung hi kha uva le. Bible nahin sim kha uva le. Sakhao kipoh uvin la alhai lhai pi tauva. Ina Pathen Bible kisim lou. Umna chu kati na. Hilou chu phatea na um uva, na kitrain lou uva le. Aboi aboi chu. Chomkhat jou phat le nahung kihetsah diu. Na senior tahtah, Pakai a kham ho khu imacha lou a nahin sei diu chu. Kisei thei na. Ahilou le, Doctor Holngam kahepoi, Reverend Khaikham kahe, Reverend Ginkhosem kahepoi. Ahilou jongle, koi koi ham Pathen thusei minthang tahtah jong hi Bible nahin kichoi diu van, Pathen thusei nahung thanop pet tah chu, imacha diu nahin ti lou nge. Ahivang YouTube a na sermon ga upload. Doctor Khaikham in jingkah langa upload, sorry, Doctor Khaikham in 3 PM a sermon khat upload. Nanga chu lhamasa na upload. Ajinga na vetna Doctor Khaikham view 50,000 ding, nanga 300. Nia thei uva. Hicha chu koi nahi na kihet. Di nai mo? Ya chu kimo le sa sa Bible, BD ka chai nai, kei evangelist ka hi, ka testimony ngai a ngai he, kei home a um sa ka he ti mana chu ga kimo le sa thei lou chu na. Hello mo? Mi kimkhat hin, yam te le, home a na mu he testimony tui ta na nei mai chu. Sopite ho, he ma kom lai a chun, oh. Lo. Ne le cha jong tui lou in tin, oh, ka te, na tia. Am na tu ka te na. Emotional ta na sei te. Emotional ta thusei chu chonset lou pe chu. Chu chu chon. Ahivang ken ka dei vang chu no one ka sei ka ti chu. Reverend Solal o thon. Na ka na le kan. Lo. Genthei um di dan na. Mi khat o tho tho jing chu genthei um lou chu. Na o chu kitho le chun bol thu ngai lou chu la na kiham bol ngai lou chu. Tua ei pau ka tho hi hahsa ka sa e. Hahsa ka sa. Hindi tho lang hahsa dem. English tho lang hahsa dem. Hahsa nalai di chu na. Ei pau chu hahsa lou di chu. Na ho jong ei pau thu na kisei sa hon lang le. Ei pau na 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 chu a ji ji um e chu. Hindi le English na kitho sa hon lang le. Na ul chi mu ka jong. Lo na. Ya, ipi ji nam te le na pau mong mong chu, na hina mong mong chu, na man phat le. Okay, ya, midang pau le, midang o na man phat le. Ni thei lou khat um e chu. Pathen in mi a na sem a le, hiche bang chu um e ti le hi chu. Pha mo? I sei nom pen chu, number 666 a lhung tai tiu, i meh be le le vai bo ve. Oh, ki meh be le le bo chu. Ya chu Bible chang khat i lah uva langkhat i den nau, langkhat i lah uva langkhat i den nau, ta chu i sei le le chu. Mi kimkhat i Bible chang a kijep tu chu. Khatvei hi pastor pa hung ding don tin, "Hey, Pathen in asei e, keima ka then bang nahung theng uvin, beri kuva khaini ho hi then lou le hin ngah uvin," ta hi sermon abol chu. Akit a hi houbung secretary pa hung ding doh a, "Hey, Pathen in keima ka theng e, nahung theng uvin," ati kit thotho chu. Houbung secretary pa chun kuva aneh chu. Beri achep na. Pastor pa chun Sunday masa chu, beri chep ho khaini ne ho mi theng lou ta, nasatah a sermon abol chu. A next Sunday a chu secretary pa hung ding na, Bible chang thakhat ahung sim kit na. "Hey, sopite ho, na fencing gat u phaten kivet tu," ati na. Ahi chu, pastor pa chun fencing chu feet 1 ni ani kihu e chu. Am dan chu kati na. Mi khat chu sukha tan na le. Ma jong kon experience nei le kilom. Ya chu abang teng le khaini beri atheng lou he, ya le khat in jong lungthim theng lou he, ati le, ta hi kichavai dan ta chu na. Hoi chu jo chu di dem. Ani nia chu bol lou de o. Hanai mo. Chu chu hin tin Bible chang hin i het mana chu la a mun khat na koi a, mun khat na la a ta bol le le chu i thei lou chu. Tekah na banga chu Bible le pikim khat chun Samaria mi phapa kiti ta, khat um chu la na. Samaria mi phapa. Eiho jong Samaritan te hiu lou na. Hiche chu asuhchih in ti chu. Ale Bible le khat chun ipi asei em tile asuhchih kiti hi chonsetna langa jot ahi tai ti chu na. Hello mo. Asuhchih kiti chu dihlou ahi. No, no, no. Hiche chu a biblical meaning hilou chu. Ale, Pakai Jesu Christa chu Jerusalem a chu Palm Sunday nia che chu. Ache a chu Jesu Christa chu sangan chunga atouvin ahi, sangan chun keng li anei ahi, keng khat chu Matthew ahi, keng nina chu Mark ahi, Luke ahi, John ahi, oh, ati chu na. Ale sangan chu nahko ni anei na, nahko khat chu Old Testament na, nahko khat chu New Testament ahi. Am na chu na. Ta chun ama chu ipi na doh be di, amei chu ipi na ti nam. Amit chu ipi sei nam, aki ipi sei nam, ahilou le. Tamtah se doh di ngai chu na. Ya chu ani be be le chun Bible i bol dan ho, Pathen thu i sei dan ho, i pom dan ho, i vet na le chun. Thil khat na sim ding chu ta na me be. Thil khat na bol le chu ta na me be. Thil khat na bol le chu ta na me be. Ahilou lou jong na suhtu ding. Ahivanga sensible person, gentleman, ahilou jongle Pathen thu a hetna nei ho chun, na thilbolna na toh, avetna, na TV jong chu off le. Phanai mo seu hi. Okay, aban cheu te, Christa tahsa tah a hung lou ding. I o. Christa tahsa tah a hung lou ding. Second coming phat na hin, mi kimkhat in Christa hi tahsa tah a hung lou ding ahi. Oh, a view. Ajo rapture jong chu view chom chom cheu chu la na. Athem them a kiladoh. Tribulation khang lai tah kha bei kiladoh. Tribulation kichai kiladoh. Tribulation masang kiladoh. Hichu chu rapture view chu la na. Theory ti dan. Tua chu second coming a le mi kimkhat in Christa hung masat, first coming. Tua chu Christa tahsa tah hung lou ding hi. Tahsa tah hung talou ding hi. Christa hin hitia hi aphat jouse a um ahi tia lah u chu. Abana chu Christa ani vena hung masanga kum sang lenggam. Chi second coming. Chi second coming, second coming masanga hi kum sang lenggam hung le. Ayo, suna hi ho kihil chu ipi tai. Iti kihil ham kum sang lenggam hoi amai. Suna. Second coming. Second coming jou ahi chu la na. Ahivanga hiche loi hin second coming masanga kum sang lenggam hung le ti. Chi theologian ho lunggel chu. Abana chu kum sang lenggam tahbeh um poi. Abang chu seile, Jesu Christa chu leiset a hung vaihom lou ding. Tua lhagao lama hitai mun Jesu Christa vaihom. View chom chom hi chu. Ani melchih bou, abana chu Christa ani vena, Christa ani vena hung jouva kum sang lenggam. Kum sang lenggam chu second coming jouva hung ding ahi, ti chu a view hi chu. Ahile lai hi Christa hung kit second coming a khan, Jesu Christa hung kit na ding chu, hilai hin kum sang lenggam. Hitin veu te o. Hiche kum sang lenggam le second coming aseina chu, abang chun second coming hi atahbeh ben. Jesu Christa chu tahsa tah hung lou ding ahi. Bodily visible hilou ding. Ati chu. Chuchu view khat o. Abana ho chun ipi sei uvem tile, ama hi ahung kit angai poi, ti hi chu. Ama hi na. Abana hon ipi sei em tile, second coming vang chu hung ding ahin ama vang kum sang lenggam kichai a hung ding ahi ti chu. Ahivang eihon ipom u chu hoiche joh chu ham. Eihon ipom chu hoiche joh chu ham bou. Second coming jouva kum sang lenggam um o. Hiche pa hi ho pom pa hi. Okay, aban chu te, mopui golvah. Rapture a hi mo kipui o. Houbung, dih nai mo. Abana la hi golvah um o. Dih tam. Mopui golvah. Hiche lai hi Israel te lunghemna. Kum, Daniel hapta 70. Hia chu mopui a, mopui golvah. Mo hi ipi kipui ji ai. Mo ipui masang le ipi kibol masa ai. Man kikhum masa lou. Man hoiya kikhum ham, lai kikhum ham. Hethei uva. Jesu Christa in houbung hi akichohdoh ahi talou. Nangho man kipea kichohdoh sa nahi tauve ati chu la na. Hia chu aman hi Jesu Christa in Calvary Cross a man akhum ta chu. Houbung mite na. Gal lah lah gal len pen hoiya kisat nam. Calvary a na. Ukraine hilou pen chu o, Turbung hilou pen chu o. Gal lah lah gal len pen chu Calvary a kisat. Melma lah lah melma len pen chonset chu Calvary a kijou. O. Calvary Cross a hi thi, Satan dinga thina dah ging hi chu. Satan thi dah kivohna hi, hilai hi, o. Kicheh tam o. Okay. Hichu hintin, ahile rapture, lai hi man kikhum. Man kikhum intin abana chu mopuina um intin, abana chu lai hi kum sang lenggam a hi golvah um chu. Eiho jong mo igop chai phat le golvah ibol u lou na. Mi khat in asei chu, ei, mopui golvah kitoh hi, chatama bol ding ahi bou e, chasana bol ding ahi bou e, sum le pai tampi pi bol hi, dihlou ahi e. Sum leusah, pai leusah ahi tile mi khat chu, oi, hoiya ithei ding ham. Mopui golvah kiti chu thupi tah abol u chu me. Bible a jong phatea thupi tah kibol me ti chu. Hoiche joh chu dih ta de. Ha? Ha? Golvah bol de he. Kigong ta o. Golvah bol jong chonset hilou a. Ahilou jongle, golvah bol lou jong chonset hilou a. Ahivanga chu golvah bol hi chonset ahi tia sei jeng lou te o. Golvah bol lou ho jong, ita golvah bol lou va Bible a mi golvah thupi tah ama ti tete ngai lou na. Hilou mo. Eiho Bible ihet uva le mi nilna kinei chu. Hoilam khat na Bible class a hung sa. I khulang va sia mi kai chu. Baptist distinctive B, ipi kisei nam. A, ipi sei nam. B, A, P, P, ipi sei nam. T, ipi sei nam. I, ipi sei nam. S, ipi sei nam. Tua chu khat in ahin hil a le. In anung lhun a. In alhun uva chu. Pastor pa, i pastor pa khun Baptist hi ahen adoh ti o. Hilou, hilou. E khun ipi sei ahen adoh ati o ki chu. Okay. Mopui golvah. Abanin bel te, um nalai am. Hiche hi rapture hi chu o. Dih nai mo? Rapture a pat na, Hilai chan hi Pakai nikho kiti chu. Okay. Bible na sim diu chu la. Abang te la lai sao chu. Pakai nikho anai ta e. Am da chu kati na. Pakai nikho hung lhung de, Pakai ni. Iti ham Pakai nikho chu. Kihelou chu. Pakai nikho refer abol chu. Tu hi hilou in. Chi rapture nikho a kona hilang sese hi Pakai nikho kiti chu. Ahi chu Pakai in mi alah tou ni. Pakai in mi asuhgenthei na. Pakai hung kum lhah ni. Pakai in kum sang lenggam vaihomna. Hi hi Pakai ahilou le Christa nikho kiti ahi. Kichen ahi mo? Bancha lou te thupi tanna ho. Na nga lan lan hung ta e. Semtil. Adam ho um masanga semtil. Hiche hi mihem chonsetna lhah. Hiche hi tui sanglet. Tui sanglet jong hi thutanna khat chu o. Mipite chunga thu kitan chu o. Dan khang, Mosi. Mosi khang a thu kitan tan jing chu. Abang teng le gulpo ahilou le ipi ipi ham um in tin abana Calvary a jong hi chonset thu kitan o. Ti nai mo? Abana chu houbung khang um in tin. Abana thuhasa khang um in tin. Abana chu kum sang lenggam um in tin. Adih tah chu thupi hi, thu hi kitan tan Israel te chunga thu kitanna, koi koi chunga thu kitanna um chol ve. Achaina hi thupi tanna, hiche thupi tanna, laltouna kang. Laltouna kang a thupi tanna, white throne judgment ti chu. Hiche laltouna a kang. White na, laltouna chu akang o. White throne judgment. Hilai chu Pathen um dingin thu kitan ding. Hiche thu kitanna a chu, jania sei bang uva chu, michonse ho thu kitan ding. Hilai chu thu hoitah a kitan chai phat le. Yes, sir. I deserve diamond medal. Okay, I'm going. Bye. See you, um talou den na. Um dan chu kati. Lai hi diamond medal. Hiche hi thupi hi kitan tan jing chu, Adam jong thu kitan, Noah jong thu kitan, Israel te jong thu kitan, chonset jong thu kitan, hita hi, athu kitan to pe chu, thuhasa khang a Israel te thu kitan chu. Kitan, kitan, kitan. Final judgment pa hi, laltouna kang a thupi tan chu. Rapture a chu thutanna khat chu ipi ipi tai chu. Rapture a chu thutanna khat chunglang a chu. Bema o. Bema chu ipi tina ham kati tai. Raise up o. Akidom sang o. Asang ve. Platform. Hiche hi thutanna achaina pa hi white throne judgment kiti hi. Chulai chu michonpha ho thu kitanna hilou, michonse ho jouse. Hiche nai ti a, nai ti a, nai ti a, nai ti le, na lhaset thei lou le, diamond medal a na kile tu ti tai ti ngai chu na. Hilou mo, Pathen chun, ama concern jao lou hi la chu, ta kho mo le lut lut hilou di chu. Lai hi thu hoitah a tanpi ding, ama mong mong nom di chu. Diamond medal chi di pang chu. Phatah tah a ngailhah di, phatah tah a ve di, chi vang hi. Adih mong mong, Pathen thutan vang, fair mong mong, dih mong mong ahi. Kei diamond ka chi lou le koi chi di, ti pi ta. Umna chu kati na. Hiche chan geiya chu Pathen thutan ta bol di. Aban veu te. Kitepna lui a hen lang, chujongle houbung khang hen lang, thuhasa khang hen lang, hoilai lai hijongle. Mihem chonpha ho athi teng le paradise a hi kikhol khom u chu. Michonse ho chu athi phat u le damun a kikhol khom u chu. Achutah le ipi ti kit nam iti ahile, hichea chu abyss kiti hi thikhol khul chu phat um intin. Hiche le mihem ho kikholna. O, hin veu mo lang hi. Thikhol khul um ahi chu, hiche mihem ho kikholna hi chu. Amavang hiche lai Satan kikhenna. Abyss kiti, o, amin chu. Alai hi Tartarus kiti khat um ta, namu chen lou le Tartarus kiti tin, kei jong kamu chen tapoi, kahet tapoi. Tartarus kiti jong hi thikhol khul chu. Hilai hi vantil kilou ho kikhol. Hilai hi Satan kihen. Hilai hi mihem ho athisa ho kikoi. Mihem athisa ho kikoi hi achonpha ho langa kikoi. Achonse ho langa kikoi. Amaho kimuto hi. Chuchu. Amavang chu thokitna teng le chun Paradise a kona hi Christa thokitna che ding. Aban teng le houbung mithengte ho hilai hi tho ding. Aban teng le houbung mithengte ho, ahilou jongle Old Testament mithengte ho chu hoilai ham? Chulai hi tho ding, second coming a tho ding. Aban teng le hiche lai a Satan, abyss a um toh, hiche lai a vantil kilou ho jouse hi kum sang lenggam kichai phat hung thoudoh diu. Chutah le achaina hi damun meidil a um ho, mihem damun meidil a um ho jouse chu achaina teng le lai hung kithoudoh diu. Hilai hi, hiche a khang jouse a chonsete thokitna. Hiche lai chu. Ani ve lou chun, hiche hi kum sang lenggam a patna hilang sese a thoudoh ho hi, thokitna hi. Second resurrection. Hilai kum 1000 gam a pat na hilang Christa thokitna kikah a thou jouse hi abonchauva hi thokitna masa, hinna, chi thina. Kicheh tam o. Hia chu michon thikhol khul a hi mihem ho kikoi, achonpha ho achom, achonse ho achom. Abyss kiti a hi Satan bouseh um. Chutah le Tartarus kiti a hi vantil gilou ho kikoi. Amavang chu thokitna chu paradise a kona michonpha ho hitia hung thoudoh diu, adon adon a hi. Ama ama, Christa jong chu paradise a ding chu. Oh. Kati dan chu, alung chu, nikhat namna chu, ahivanga alhagao lai ta hung thoudoh ding, rapture a thoudoh ding, kum 1000 gam a thoudoh diu, amavang chu, ipi ti ham tia ahile, laiya damu nam ho chu, hilai thoulou diu, ta thoulou diu, la thoulou diu, achaina lama thou diu ahi. Hiche chu, kihethei thou nante na. Mithi thoudoh dan. Thokitna pa chu na. Okay, achaina dinmun, van Jerusalem, damun meidil. A Bible chang jong soh kei uve, kitepna lui, houbung khang, khohhahsa khang, kum 1000 lenggam, hiti ho jouse a hi, paradise a kona chu, koi hung kithou ding ham tile, Christa thokitna houbung khang a ho jouse chu, hilai a hung kithoudoh diu, aban teng le second coming a hung kithoudoh diu, aban teng le kum 1000 lenggam kichai phat le mi pengthah jouse hung kithoudoh diu, aban teng le van Jerusalem a che diu. Aban teng le adang jouse chu hilai kona hung kithoudoh diu, hilai kona hung kithoudoh diu, hilai kona hung kithoudoh diu, hilai kona hung kithoudoh diu. Thutan nom ding aban teng le. Hilanga hi Gehenna ahilou damun meidil a hi. Hia chu achaina dinmun chu thoudoh phat le michonpha langa che ding, michonse langa che ding. Ikhat abang bang teng le hall ham, cinema hall ham, ahilou le mun chom chom a, office dunga, hospital dunga nache phat uleh. Ahilou airport dunga khu. Airport dunga i um kha jing diu ahin na. Airport a khu hall a khu kium soh kei ve to. Kium soh kei in tin ai, hiche Indigo number hijat hijat chu, 6E hijat hijat chu, Guwahati ding chu tuhin aum tai tile kigol in tin. Alanga ho jouse chu Kolkata che ding ho chu tile kigol in. Kigol in tin i chena chu chom chom kive ta na. Ahivang i umna chu hall khat chu la na. Hall khat hin tin, i hung kipatdoh le chom cheh kijon in tin, i lena le khat Guwahati lhung khat Kolkata lhung chu. Hiche tabanga chu, hilai a um ho hi, um khom u chu, thikhol khol a um khom u chu, ahivanga alendoh uva le chom cheh lhung chu. Clear? Okay. Hichan chu tunia dinga seithei sun ahi o. Chan chu hin tin. On dong o. Any question? Chomcha khat o. Satan ho hi abyss a kikoi ding chu na. Satan hi. Tartarus. Tartarus. Amaho hi, chan chu ding chu a. Satan hi second coming jou va kihen u chu na. Oh, chi, i second coming a hi Satan kihen. Second coming a hi na, tua kihen lou. Chia hi bang a i khalau hi la. Vantil gilou ho hi na. Tua akihen jong um e. Tua akihen jong um, akihen lou jong um. Oh. Vantil gilou hi, khat, akihen jong um a, akihen lou jong um. Okay, okay. Adang doh thei ham, Bible thu a na. Open, kai khat na hilou ve na, iam ta lungboina tan nan nei va, ka donbut thei a la pha chu la na. Ka donbut thei lou le ipi ka helou sasa chu ka kithip sang ngai jo na. I don't know ka ti. A bai bai dong tai vang. Kai na nga chu. Khat lima, khat lima ti pen chu na. Pen chu, houbung a ho si chu na. Houbung a pat na, rapture nia tho si chu lo dong na, revival chu. Ipi na ti? Revival ti pen chu, lima pen chu. Asu hia le, Abraham ho, Jacob ho chu, amaho chu lima, amaho chu lima chu. Okay, hiche chu na, hiti chu, hiche lai nan sei chu pha chu. Hiche lai hi houbung mite dinga chi special program hi na. Avanga Old Testament mite te le adang dang kum 1000 lenggam a mite te ho jouse chu, amaho chu, hilai a kum 1000 lenggam kichai a van Jerusalem le hiche leiset damun meidil kikhen a na. Amitlhiu athih hulpi in ti pa ho na. Hilai kum ni. Mo ja chu revival. Um thotho. Um thotho. Ama a chi hi houbung a dinga special khat ahi a, i ga sei lang hi a na. Nan sei chu pha chu. Chu chu Old Testament mite te ho jong chun, kum 1000 lenggam kichai phat le, Pathen a chu Pathen koma kipaman asang thotho ding ahi na. Amitlhiu thihul ding. Imitlhiu thihul soh ding, thi le man kichat bei bei ta, phat jong koima kisim lou. Ipi kiti te? Chu a jan jong, phat jong chu na, kum a kisim talou. Oh. Ne te uva. Tua phat hi kum a isim le kum khat kum ni. Van Jerusalem a chu kum talou. Hia chu, khulai mun a chu, mitlhi kithihul ding. Van gam a mitlhi um de. Ahivang chu kithihul ding chu na. Ijeh inem itile, kipah behseh a mitlhi long um na. Hello? Mi kipah behseh le mitlhi long hilou. Ijeh inem itile phat, kichehchetna chu umlou. Bible a kichehchetna chu umlou. Ahivang a, ijeh inem itile, damun meidil a che ho toh, van gam a che ho hi khatvei hi kimuto uva. Hiche chu bye bye kibol uva, last bye bye kibol uva, hiche chu alhiu long a, alhi lon u chu Pathen in athihul inte, tia jong ginchat um khat um ahi chu. Oh. Ipi chu jongle, iga seinom u chu, van gam a lut hon toh pan man asan ding ahi. Hiche bema thutan nai ti pau hile, special tah a, houbung ti seina vang jao ahi. Oh. Khatai ko, adang um am adang. Arang, arang. Revelation bung 7 a chu, ga phongdoh bou pi mam. Revelation bung 7 a chu pi mam mo. A heading hin sim tau a. Revelation chapter 7. Ha? Hey, hey, Revelation kati chu. Ha? Hello, a heading, a heading, a heading. A heading chu ipi ham? Okay. Israel mi 144,000. Oh. Hiche chu. Hiche chu lo ne doh chu na. Hiche chu ajo a kasei ta chu la. Revelation chapter 7 a chu 144,000 chu Israel mi um in, amaho chu evangelist a hung um diu ahi kati chu na. Amaho chu ipi lhangchat diu ham? Lenggam thupha o. Kipana thupha lou, lenggam thupha. Hiche chu het kan ngai o. Tua eiho ni sei u chu, hiche vannoi kol ning li sunga hi kipana thupha kilhangchat phat le Pathen hung lhung le, iti u ahi chu, hilou ahi chu o. Thua sakang thil hi bou chu. Ale dang doh nom um am? Khat doh le kina, khat, thutan nia chu, damun meidil toh, vangam a lut toh, thong kitan nia ta chu na. Vangam a chu vangam a lut ta ding, damun a chu damun a lut ta ding chu na. Achule tua leiset a hing lai ho hi, achonse ho ta, te chonse ho thi ding le hin. Choro kola masa diu toh damun, achonse ho damun a um ding, achonpha ho chu paradise a um na. Tu leiset pai kati. Achule, damun a um ho chun, meidil a, Jesu genthei ti pa chu, athu pan u tam damun a pan a. Athu pan u tam. Okay. Hello le, damun a, leiset a thi pat va, damun a um pat a hi athu pan u tam lou le, thu nai lou va, thu tam jo ho thu pan u ham. Pa. Na doh dan chu, akiol thu dom le. Akiol thu dom thei khat lou le. Dan chu kilou na. Paradise a che ho hin, pre vangam ti tau ta o. Vangam chat chu hilou na. Ahivanga vangam nopna pa chu a feel u ta chu. Hia chu Jesu Christan Calvary Cross a kikhenbeh khat pa koma, Jesu nagam nalhun phat le neihen ding le Jesun tunia Paradise a iumkhom ding tai. Tunia kagam loupi a um ding tai ti chu. Jesu Christa Pathen umna mun hi chu lai hi o. Aumna mun kiti le a presence o. Jesu chu acheng a kati hilou chu a presence chu. Ahivang chu van Jerusalem hilou chu o. Hia chu hiche lai a um ho hi athi niu a pat a mitheng ho hi hilai mun a hi nopna mu pai. Vangam hilou. O, paradise. Hiche paradise chu leiset toh te dinga anom pi. Ale, michonse ho chu damun a um phat u le, damun meidil hi, damun meidil hung lhung ding chu na. Amavang, damun meidil a akile lut masang uva hi, hiche lai damun a hi genthei athuh pan ta. Ipi ti dinga hiche chu kasei ham tile, mihaopa chu genthei athuh pan ta chu na. Hilou ham o. Lazar le mihaopa ma khat langa, ma khat langa, mihaopa chun kadang acha e, kakhuti e, kakati e ti. Ahivang, hinga, khu ahetna. Mi kimkhat chu mihem athi phat le, khu ahe tapoi ti chu. Theologian phabep chun na. Amaho jong aseina ding anei jiu asei uvin tin. Ahivang kei hetchan a chu, Mi athi phat le khu ahe kati. Amna chu na. Khu ahe. Kho helou in aum poi. Ti khu kai chu. Hia chu, alhagao chun lai hi nopna to ding, alhagao chun lai genthei to ding. Ahivanga final match la ngam ve o. Chena mo. Kum sang le gam kicha kana, gam khat ni kiu na. Chega la khu hui in nam na lai gam lou ding ba. Aum ding a le mo ka tia la to ba dam um lou ding a le tia la um dam. Tua man asei chu, hiche lai kum sang lenggam ahin, kum sang lenggam a hin kichai a Gog le Magog um chu la na. Jingkah ham itiham khat a pat a kasei chu, Adam le Eve a pat a leiset kichai kona, ahile leiset athi nukhah pen ti tau ta o. Mihem athi nukhah pen, apeng masa pen a pat a athi nukhah chan hi huhhingna um ding ahi kati chu o. Amavang huhhingna um ding ti man a chu, athi nukhah pen a na pat a huhhingna mo chan chan ding hilou ti chu. Hia chu, hilai a hi dan vang a, dan ajui uva, hilai hi lungsetna khang, hilai khu khasa hi a, hilai hi Satan kihen hi a, hilai Gog le Magog ahung phat le chun, gal le tol lai tah dia, Pathen thusei ding chu, anum dam, anum lou dam, kia het thei talou chu na. Hia chu, koi hijongle, achaina pen a thi chan gei a chu, aman, achaina hu chan gei a chu, huhhingna chance anei ding. O, kicheh nam. Amaho lah touna ding phat sei ha. Ai, amaho lah touna ding phat chu. Okay, okay. Amna ni langa khun ni jao nom ti mo. Amaho lah, te khat na bangin, tua i chu chu, kum sang lenggam jou a lah touna khat um e ti chu na. Hiche kum sang lenggam akichai chai ding le lah touna um jeng ding pon tin amavang, hilai a gal le tol um a akichaina lah touna pa chu. Amna chu na. Lah touna pa chu i vet na le chun ta hi kila tou, kila tou, kila tou jeng e chu na. Van gam a lut ding ho chu ahut ahut na kila chu. Hitia hi rapture la hung kila, thohhahsa second coming a kum sang lenggam hita kitou la la hin tin. Hiche lang chu aboi poi. O. Chule na pen thah ding pa chu thupin pick up bol ding chun. Jesu chun pick up nang bol nante ti hin kinem o. Phanai mo. Na pen thah lou le Jesu chun pick up hung bol thei le. Uber ticket chu ikhat jong le na. Ale adang um am? Adang um am? Acha. Kum sang lenggam. Aha, jou a. Koi chibang. Kum sang lenggam jou a chu koi le koi. Kum sang lenggam jou phat na. Kum sang lenggam a hi koi kihen e tiu te noi langa hi. Hellbore na. Hellbore, hell sim ni chu na. Lai um din tin, kum sang lenggam a kichai phat le Satan chung kilha doh di chu. Antichrist chung kilha doh di chu. Tou jeng o. Ahung kilha doh phat le, kum sang lenggam a hi mi tamtah nim de i tiu chu la na. Kum sang lenggam a mi tamtah eiho jat mama nim mai te chu. Leiset a tua um jat mama hi na. Anim mai te chu. Hichu ho chu abon uva pengthah hi dom peng, abon uva chu ipi ti dam. Apengthah jong um ne, apengthah lou jong um te. Chuchu i seisau chu la na. Ahi chuchu apengthah lou ho chun hilanga Antichrist ahung doh teng a chun Antichrist chu ajot thei ding chu. Ahi chu Antichrist chun alhep pai pai ding chu na. Ahung potdoh doh alhep pai ding chu. Alhep ma le chun lhepna chu in jong i dou lal tam hi la kati na. Hichu tabang mi pengthah ho jong mi alhulha mai backslide kitam tah mai chu. Hia chu apengthah lou na na chu Antichrist a dinga chu bailam cha khat na army a kilah ding chu. Hia chu hiche laiya Antichrist a sepai ho toh, chutah le hilaiya Pathen mite kidouna um ding. Amavang achaina galpa chu Michael vantil hung hi chu. Okay, clear? Michael vantil le gal asat. Hilai hi na. Satan le Michael vantil lai hi kidou ding o. Kicheh na mo? Tulai eihon Michael vantil i ha sei u hi la na. Hilou. Ni tha long de jing ka na. Ha? Achaina teng le mihem te pang talou. Achaina teng le. Oh. Mihem te panna ding eihon i het kham kham a sei chu thohhahsa khang a vang chu mihem te lol kido ipi pi na number chu 666. Hiche langa vang chu hile Gog le Magog gal a vang chu final mong mong a chu Michael vantil le Satan kido ding ta chu. Oh. Hia chu gal jou ding chu Michael kiti chu warrior hi chu la na. Seraphim kiti chu ipi ham? Artist, singer na. Ha? Musician. Ale, Gabriel chu la. Messenger. Chutah le cherubim chu la. Ha? Laltouna nga na. Thim nau ve no. Hia chu Michael vantil. Lai kipan de. Tulai vang. Lamka dunga gal i sat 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 na. Nin ti long. Sol le le thei lou pi chu Michael vantil hi. Am dan chu ka te na. Ei sol thei lou pi chu. Tolbung a gal nei sat pin, Motbung a gal nei sat pin, Moreh a gal nei sat pin ti thei lou chu ama rule mai. Ama rule chu ama na kihen. Jesu na kihen. Lo. Am nan chu ka ten na. Ama vang chu vantil i neu chu. Vantil thu tampa i seidoh jou pouvin jong le. Vantil hi tama tama chu vantil hon ei ven chu. Chapang ho jong koi koi vantil na ven. Hiche pa chu okay chu. Ahivang Michael vantil a kiti tin le specific tah a ama purpose mai chu. Hiche pa hi nangin gal ahi man a Tolbung a na sol thei chi lou. Lo mo? Meitei ho that dinga chu nang na mo sol sol thei lou. Chuti le Meitei Christian ho chun Kuki te that ding hin sol i kiti ti. Am nan chu ka te na. A thil um dan ka ga sei chu. Hichan chu hin tin tu chunga i sei ho hi thil dang i sei u hi pon. Lamkai hon hung in lang, Pastor pu hung in lang, chulai mun a hin, khonung thu, tribulation, eschatology ho themkhat beh nei hung hilchet diu vo. Alai a um ho hin ahet nom uve ati uva le. Kei ahe them pen kahi pon, mi sang a hegil jong kahi pon, ama vang kahet kham kham kanga lunglut tah a kahil na hiuvin. Kahilna lah jong hi, kahetna ho bulhing lou tamtah jong um maithei. Oh, hilou ham mo? Ka presentation jong hi nadei lou jong tamtah um maithei. Ka kam lena, ka lei lena jong khat mah thei jong kasei doh maithei. Oh, hijongle choi jouse chu i kihet them diu hin ama vang. Hiche tribulation, ahilou jong rapture, second coming, chutah le kum sang lenggam, thupi tanna, van Jerusalem, damun meidil, chutah le adang dang i seina ho hi, nahon jong na melchih uva. Khonung a hitabang lhung ding ahin, hiche jouse ding jeh a ilang a tua hi hinkho dihtah a kaman e iti u angai o. Mo ngai a i ngai lhah u le phachom lou ding chu. Nikhat teng le lal lukhuh um ding, lal lukhuh sanna dinga ken man langa thilpha kabol ahi. Nikhat teng le damun meidil a thupi tanna um ding ding, keima chonsetna kakikang che ding tia i pan uva le phachom ding, akhuti lou a chu general knowledge dan a i nei uva le, i kem bol lou le, i Pathen thusei lou le, um lou le. Oh, hichan chu hin tin, keima phat hichan chu hin tin. Adang ho hi, kem mopo ho le, adang dang ho, keiman phat khen ti ta e. Keima phat chan chu tante, kakipah e.